Madam, Naawuni zuɣu m bo a shee pam. La? Nabi, ka bɛ ti wuhi ma bahina kpe ŋɔ ni pumpɔŋɔ ni kpe ka a labina. Yɛlimaŋli m bini la ka n yaa bɔra. Brazia. Brazia? Customer. You get better confused. Kaman wula size? Yɛlimaŋli ŋuna, madam, m ʒi size. A ʒi size? N kanna. Ka shɛhi. Oh, customer. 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 The thing you go do me the last time. Oh, make you do me the same thing. Maintain the same thing. That thing really got me thinking. You my man. Ora tu brutta merda. N so maa m-bala. Ii, ŋuni m-bala. Customer. Customer. My eyes is open. Customer, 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 Allah kabora. Asamdala million, million dollar. Angela, ka $1. Asamdala million, million dollar. Angela, ka $1. Asamdala million, million.